ei no, sa võid lihtsalt küsida, no korra, et kes see mulle nüüd saadab hullunud kirju, oota korra. Pään hääleta peal. Kesine või? Õige sõna. Ma ei ole see aasta, ei ole tegelikult, ma olen kõik eelnevad aastad olen ma rohkem mänginud kui see aasta. See aasta ma olen väga vähe mänge mänginud. Ma veel enne seda Indekat võtsin listi ette, et 2020 releasid ja no olen Surface'it puutunud ainult vaata. Ma pain endale, tegin väikse nimekirja. Ma ei tea, kas ma mainin ära, et näiteks, et mis olid nagu sitemad mängud ja mis olid paremad ehkki või? Okei. Okay. No, esiteks, aasta algas sellega, Dragon Ball Z Kakarot oli juhka mäng. Ma olen Dragon Ball Z hästi suur fan, mul on isegi tatoveering siin Dragon Ball Z-st. Ja ma ootasin seda mängu sitaks kaua ja see oli täielik letdown. Väga halb kogemus. Parem kui eelnevad Dragon Balli mängud, aga ikkagi suhteliselt kesine niukene kaklusmäng. Pärast seda ma mäletan tuli niukene kaklusmäng, mille nimi on My Hero Wants Justice 2, mis oli küll parem, aga ka halb, sellepärast, et ütleme, see oli nagu niukene rushed mäng minu jaoks. Ütleme, nad ei pannud väga palju effortid, sellepärast, et sul on nagu mingid vaenlased, kellega sa fightid. Ja need vaenlased on nagu mingi suvalised vaata kõrval seisvad AI-id vaata. Nagu reskinid lihtsalt. Mingi suvaline inimene võetud on pandud punane pusa sisse. Järgmine fight on sama vend, kellel on sinine pusa nüüd see kord. Et noh, see oli nagu jama pool sellest nii-öelda. Sellest 2020 aastast jällegi mäng, mida ma ootasin palju Minecrafti, olen hästi palju mänginud. Minecraft Dungeons tuli välja. Ja Minecraft Dungeons oli, no ja oleks pidanud ootama seda sellelt, et noh, et ta on lapsikum, kui ma arvasin. Ma ütlesin, et ta on suurem raskusaste, aga ta oli ka niukene nagu väga, väga lihtne ja mõeldud vähe teisele vanusegruppile kui meie sinuga, Andri. Pokemon Sword and Shield tuli välja. Või noh, ta tuli eelmine aasta vist välja, aga see aasta tuli DLC-d välja, Isle of Armor ja Crown Tundra. Nad mõlemad DLC-d olid paremad kui originaalmäng, aga jah, kahjuks kuidagi Pokemoni tuju on täis selleks aastaks ja väga ei viitsi mängida neid. Aga kuna juba DLC sai ostetud, siis pidin mängima, et ütleme niimoodi, et ta ei olnud letdown, aga ta ei olnud midagi amazingut ka. Ma ei tea, teised inimesed, kellega sa Integrat oled teinud, võibolla ei ole maininud. Ma ei tea, kas on keegi maininud Genshin Impacti või? Ei ole keegi maininud. See tuli välja, see nagu alguses kunagi mingi aeg tagasi oli see jutt, et ta on Breath of the Wild kloon nii-öelda. Ja ma ootasin ka, seda mängu ma ootasin päris kaua. See tuli välja ja ma mängisin seda päris palju. Ja tegelikult see on väga hea mäng, see on free to play. Ja seal nagu contenti on räme palju. Nagu, ma ei oskagi ühegi mänguga võrrelda seda. No, free mängu kohta, ma oleksin nõus 60 euri maksma Genshin Impacti eest. See on väga hea mäng, väga hästi tehtud ja täiesti tasuta saad mängida seda. Xenoblade Chronicles tuli välja, siia maani mängin seda, see tuli pool aastat tagasi vist välja. Ma ikka veel ei ole jõudnud läbi mängida. Ma nii raske mäng, mida mängida. 40 tundi olen alla pannud, ei ole isegi palju selle aja peale, aga lihtsalt nagu ta on igav. Muidugi Final Fantasy 7, ma tavaliselt ei osta nii-öelda neid nii-öelda, ma kuulisin nende mängude kohta öelda, see on füüsilised ja on digitaalne. Taas ma ei osta mitte kunagi digitaalseid mänge, aga Final Fantasy 7 tuli välja, mul oli nagu okei, see tuleb täna välja, mul on vaja täna mängida seda. Ma ostsin digitaalse versiooni, mängisin pool sellest mängust läbi, rohkem ei ole suutnud kätte võtta, aga see oli amazing, see oli väga hea mäng nagu selles suhtes. Minu arust graafiliselt välimuse poolest väga, väga, kõik meeldis. Mul meeldis see mäng. Ma ei tea, miks ma ei ole jõudnud mängida. Probleem PlayStation 4 endas vist. Mul meeldis Switchi peal kogu aeg pihus hoida midagi, vaata nagu. Teleka taha istud maha, see võtab nii palju kuidagi jõudu ära juba. Kõige parem mäng. Nagu kõikidest mängudest, mis välja tuli või? Kus juures, niuke mäng, mis just praegu välja tuli. Mul on kuskil siin samas ka, ma praegu mängin kohe läbi mängitud. Hyrule Warriors. Age of Calamity tuli välja ja see on minu esimene Warriors stiilis mäng nii-öelda, see Musou või kuidas nad kutsuvad seda.
esimest korda elus Warriors mängu mängin ja see on siis Zelda kohta nii-öelda ja amazing, väga hea mäng. Minu selle aasta kõige parem mäng. Ma ei suuda seda mängu käest ära panna, kogu aeg on näpu vahel nagu. Väga hea asi. Kõige suurem pettumus soonistab mängu. Ma mõtlen korraks. No tegelikult oligi tegelikult, kui ma võtan niimoodi, siis Dragon Ball Z Kakarot oli nagu see kõige suurem nagu üle lend nii-öelda. Ma ootasin mingit head kaklusmängu, nagu muidu näiteks Dragon Ball Fighter Z kaklusmäng on väga hea, nagu väga hästi tehtud. Aga see Kakarot versioon sellest väga halb kaklus, mingi sul on ainult mingi paar nii-öelda lööki, ühte nuppu spämida ainult, see on kaklusmäng ja siis pead toojima. Ja RPG element oli ka täiesti pointless, kõik questid olid sellised, mine sinna, too sealt see, tule tagasi, pop, edasi tagasi, üks sama quest, lihtsalt mingi õunte asemel korjad, ma ei tea, linnu mune vahepeal, väga tüütu, see oli kõige suurem leta. Tegelikult ma arvan, et see mäng on, ma tahaks öelda ikkagi Pokemon Sword and Shield, ja nende teelt see, et ma olen Pokemon Sword and Shieldi mänginud mingi 80 tundi vist kokku. Et jah. Kui ma tean teiste leveli vendade nagu seda Animal Crossingu tundide arvu mingi üle 200 või mingi 300. Ma vaatan ka oma friend listis neid ja vaatan, et mehed võtke ostke elu end. Fucking Animal Crossingut 200 tundis. Palju õnne Tony Hawk's Pro Skateril. Kas see nüüd teie enda oma nii-öelda mitte siis hääletuse oma? Ma ei ole seda praegu mänginud nüüd, aga ma ütleks, et see on aus auhind. Mulle meeldib see, et tantsite sellele, kui te oleks tandud mingi Last of Us 2 või millegile niimoodi, siis ma oleks nagu lihtsalt okei. Okay. Lõpetage ära. Minu jaoks on nagu see, et ma olen nagu gameplayd vaadanud ja see kui see mäng välja tuli, siis see nagu mänguga on hästi tähtis see, et vaata, sa pead hästi lõbus peab olema. On ju. Mäng ise peab olema hästi lõbus. Ma kindlasti tahan kunagi mängida seda. Ma ei taha full price maksta selle eest. Mul on nii palju mänge, mida mängida. Ma ei pea ostma seda täis hinna eest seda. On ju. Ja kui ma võtan nagu, et lõbu, vaata, kui palju lõbu pakub, siis niisama niisugune hea mäng, mis sa võtad kätte vahepeal nii-öelda mashid neid nuppe, on ju, proovid kombosid teha ja need asja niisugune taasavastamine, no minu jaoks oleks see siis nii-öelda nagu taasavastamine lapsepõlvest. Ma mäletan, ma olin Aldoga koos üks mu väga hea sõber siia maani. Me olime tema juures ja mängisime ta arvuti peal Tony Hawk's Pro Skater. Ma ei mäleta, kas see oli üks või kaks või mängisime mõlemaid tõenäoliselt tema juures originaalmänge ja siis ma mäletan seda, et proovisime saada kõige suuremaid kombosid nii-öelda seal. Ja. Ma kindlasti tahaks uuesti seda sama läbi teha. Skeidi mängud üleüldse on niisugused huvitavad, mõnusad, niisugused hea ajaveetmise mäng. Ta on nagu sport, on ju, aga ta ei ole sama igav nagu FIFA või midagi taolist. Ma tahaks öelda, et see mäng kindlasti kannetaks inimesi, kes ei ole kunagi isegi rulamänge mänginud. Sellepärast, et ta on graafiliselt hea, ta jookseb väga hästi, ta on niisugused smooth, on ju. Seal on nagu, jah, ma usun, et see sobib kõigile inimestele. Teiseks, sa ütlesid, et inimesed õppisid kuskil Tony Hawk'i mängust trikke tegema. Siis ma võin enda elust rääkida, ma mäletan. Siis kui mina rulaga sõitma hakkasin, siis ma ei teanud, et Tony Hawk'i mängud eksisteerivad isegi. Ja ma mäletan seda, et meil oli Tapal oli 4 rulasõitjat. Ja ma mäletan seda, et Olli oli trikk, mille ma ise leiutasin põhimõtteliselt. Nagu selles suhtes leiutasin, ma olin näinud kuskil mingis videos, et keegi teeb seda või mis iganes vaata. Või nagu isegi YouTube ei olnud asi tol hetkel, ma mäletan. Kuskil ma teadsin, et Olli eksisteerib ja keegi ei osanud nagu seda teha ja kõik õppisid samal ajal. Ja siis nagu see oli niisugune arendamise protsess, nagu et me ise leiutasime, et kuidas see Olli võiks välja näha. Olli on siis, kes ei tea, on see kõige basicum, kus sa rulaga võid hüppad õhku nii-öelda. Ja ma mäletan, seda trikki me lihtsalt leiutasime ise, et kuidas teha. Ma mängisin Last of Us ühte. See on teil teisel kohal või? Aga ma mängisin ühte ja üks oli selline, et no ütleme, ma ei tea, kas ma mängisin seda valel ajal. See mäng oli väga kaua väljas olnud. Ma olin mänginud Horizon Zero Dawni, ma olin vist mänginud isegi Legend of Zelda Breath of the Wild ja igasuguseid vägevaid mänge ja ma mängisin seda Last of Us ühte ja see ei olnud nagu mingi nii amazing experience, mida kõik inimesed ütlesid, et nagu, et see on super hea mäng ja nii edasi. Ma ei tea. See ei kõnetanud mind. Plus mulle ei meeldi need hiilimismängud nagu Hitman ja nii edasi. Ja seal osad missioonid siis pidid hiilima ja niimoodi tegema. Mulle ei meeldinud see, et mind suruti niisuguseid asju tegema.
Last of Us 2, ma ei teagi, mis seal täpselt toimub. Mul on nagu Playsa olemas, aga ma mind üldse ei tõmba. Mul on täiesti suva selles mängus. Nagu. Ma ära selle sisse pane, aga ma tean, et seal on mingi transseksuaal vist või. Mul on nagu see ei ole uskumatu. Mul on nagu pigem see, et miks mulle see mäng nagu natuke vastu hakkab, on see, et nagu mul ei ole üleüldse mitte mingit vahet, mis on inimeste seksuaalorientatsioonid, mis kas on transseksuaal või mitte, vahet ei ole. Üldjuhul mul on täiesti suva. Inimesed teevad oma asju, elavad oma elu. Aga Last of Usiga on mul niuke tunne, et see, mul on kurku surutud see gei teema seal. Lihtsalt nagu, et võta see gei teema. Ja mul on nagu, et ma nagu, jah. Ja mul ei meeldi, kui mängud nagu mingit narratiivi peale suruvad umbes. Miks ta peategelane lesbiks tehti ja mis iganes. Et see on nagu, ja siis kõik auhinad antakse sellele mängule. Ja siis mul on lihtsalt nagu, et kas see mäng saab auhindu sellepärast, et seal on lihastes tädi, kes suudleb teisi tädisid. Mõistad? Mina võin kriitikat saada. Vaata, et teie kriitikat ei saa vaata halba kriitikat sellest, mis mina ütlen. Point on lihtsalt selles, et nagu see on, mäng on nagu peale surutud. Mingi asi seal on nagu peale surutud minu arust. Lihtsalt ma tahaks elada selles universumis, kus peategelane ei olnud lesbi ja ei olnud lihastest tädi ja näha, kas see mäng siis ikka saaks kõik need auhinnad. Lihtsalt. Miks see inimestele peale läheb? Ma ei saa aru. Kuidas nad viitsivad mikromanagida? Ma ei ole niukest mikromanage mängudest aru saanud üldse. Seal ei ole endgame'i vaata. Sul ei ole mingit, sellel mängul ei ole mitte mingit narratiivi. Sa lihtsalt teed mingi bullshit asju. Ehitad endale mingi, mängid 100 tundi, et saaksid endale lillat värvi diivani alla panna suurde tuppa. See ongi mängu eesmärk. Kuidas inimestel lõbus on sellist asja mängida, ma ei tea. Järgmine. Kas see on PS5 exclusive? Aga mingi Spider-Mani mäng oli ennem, on ju. Ma niisama küsin sinu käest, kas sa nagu seda originaalis, see esimene Spider-Mani mäng, seal on heleda nahaga tüüp, on ju. Ja nüüd on musta nahaline vend, on ju. Miks see vend naha värvi vahetas? Ma mõtlen, see Spider-Mani asi on vahepeal nagu nii keeruliseks aetud. Seal on nagu üks Spider-Man ja siis on mingi veel Spider-Man ja siis on mingi must Spider-Man ja siis on Venom Spider-Man. Ja see on nagu, ma selle Spider-Mani teemaga ei ole üldse nagu, võt, siin kohal ma olen nagu boomer, kes ei saa mitte. Aga Miles Morales, ma tahaks proovida seda küll. Jah. Tundus lahe, kuidas sa saad lennata mööda nii-öelda maju oma... Mida ta tulistab välja? Web. Tundus vähe. Ma nägin, et seal mängus saad sa endale kassi kuidagi leida, kes on su seljakoti sees. Mingi treiler oli selle kohta. See on teine asi, mis mind huvitaks. Kahju, et ei saa näha kuidagi, mitu tundi oled mänginud seda. Ma kujutan ette, sa küsisid mäng, mida ma kõige rohkem see aasta olen mänginud. Tõenäoliselt Call of Duty tegelikult. Mäest Call of Duty Warzone on kõige parem shooter üldse, mis praegu väljas on. Battle Royale genrist. Ma ei tea, ma neid teisi genreid üldse ei salli. Nii et, ja. Kõige parem shooter, mis on Call of Duty Warzone. Tegelikult, mis mulle meeldib, enamus inimesed räägivad, et ei ole taktikaline ja mis iganes. Aga mulle just meeldib, et see on nagu kiire mäng. Nii-öelda, et sa kogu aeg pead liikumises olema, kogu aeg jooksed, kogu aeg... action käib, sul võib vasakult tulla vaenale paremalt, saad sa aru, hüppad sisse, siis minu arust väga hea süsteem on see, et kui surma saad, oled seal gulagis, võitled, on võimalus tagasi saada, on võimalus osta oma tiimikaaslased tagasi, et see mäng nagu kohe ei lõppe ära sul nii-öelda, et see süsteem nagu see on väga hästi neil läbimõeldud, et keep playing nii-öelda. Kõik on nagu, ütleme, täpne siis. Ütleme, sul ei ole relvadel mingid imeliku seda, mis selle asja nimi on nüüd, kickback vaata. Recoil, jah. Et sul ei ole relvadel mingid imeliku recoil nagu PUBG's. See intest üles vaultumine ja need asi töötab. Sul on nagu hea, mees liigub täpselt nii, nagu sa kujutaksid ette, et ta võiks liikuda. Kui ma vajutan vasakule noolt, siis mees liigub vasakule. Mitte nagu kuradi, kui ma mängin seda... Escape from Tarkov, sa oled seina vastas, vajutad noolt vasakule.
ta ei saa keerata ennast, sellepärast, et relv läheb vastu seina. Ma saan aru, et osad inimesed ütlevad, oh, see peabki olema reaalne shooter, aga mina arvan, see on lihtsalt idiootsus. Lihtsalt nagu mingi... See on hästi tehtud. Nagu. Kõik on nii, nagu peaks olema. Kui ma mängin Warzone'i, nii palju mängib see rolli minu jaoks, et ma loodan, et konsoolimängurid minu meeskonda ei tule. That's about it, nagu. Nagu mul kõik sõbrad põhimõtteliselt mängivadki arvuti peal nii-öelda seda. See on hea tegelikult seesus, kui niimoodi võtta, siis see on hea suund, kus me liigume, et nagu, et crossplay ja nii edasi. See on nagu super. Nintendo Switchil, minu arust üks asi, mis on vägev, ma ei ole jõudnud mängida, aga mäng nimega Divinity Original Sin 2 on Steamiga crossplay nii-öelda. Kui ma Nintendo Switchis savein ära, siis ma saan Steamis samat save faili nagu edasi mängida. Ja vägev ongi minu see, et mõtle, siis ongi, ma mängin, gamin siin oma arvuti taga, mängin ära, lähen kuradi rongiga tööle, võtan oma Nintendo Switchi kaasa ja saan edasi mängida seda, mis ma just arvuti peal mängisin. Ja see ongi see tulevikku, mida ma tahaksin tulevikus näha, saad aru. See ongi see, ma ei tea, Last of Us 2 näiteks, tõime näite ja ennem rääksime sellest, et okei, okay, mängin kodus Place 4 peale on ju. Pään Playsa kinni, võtan Nintendo Switchi kaasa, lähen ühistransporti, kuhu iganes, lähen suvekoju nii-öelda, lähen maale, võtan oma Nintendo Switchi kaasa, saan seal edasi mängida see Last of Usi. Et nagu see asi võiks ammu juba olemas olla meil niukene asi. Kus juures üks asi, mis me ennem rääkimata etsime, oli Super Mario 35. Aastapäev. Oli, siis tuli Super Mario 3D All Stars, 3D mängu. Ühe selle kasseti peal. Ühesõnaga, see oli ka päris hea asi, mis see aasta juhtus. Ma unustasin mainida seda. Anyway, lähme nüüd edasi. Super Mario 35. Aastapäev oli see aasta septembris. Nüüd veebruaris 2021 tuleb Zelda 35. Aastapäev. Ja ma loodan, et tuleb mingi... Parem oleks, et tuleks hunnikus mänge. Nagu. Ma loodan midagi huvitavat Zelda poolt. Nagu. See jah, antke Zelda mänge lihtsalt, see on kõige tähtsam. Siis niukene huvitav mäng, meie lapsepõlvest kindlasti kõik on vaadanud niukest multikat nimega Digimon ja Digimon siis nii-öelda laseb pidi see aasta välja laskma, aga lükati edasi. Digimon Survive on mängu nimi ja see pidi olema nagu niimoodi, et ta pidi olema natuke raskem ja mõeldud, pidi olema jutu järgi. Mõeldud nendele, kes siis nii-öelda noorena vaatasid Digimoni multikaid, et nagu meile siis nii-öelda nostalget luua nii-öelda. Mingi taaline mäng. Digimon Survive ootan ja Nier Automata nii-öelda siis prequel remastered prequel, mille nimi on Nier Replicant. Ja see peaks olema prequel vist. Et kolm mängu ja kolm asja ootan. Zelda, Digimon Survive, Nier Replicant hetke momentil. Suured korporatsioonid on kõik nagu, et me võime üle interneti kõik üritused teha. Me ei pea Gamescomi tegema ala füüsilise üritusena, ala. E3 võime ära jätta, teeme internetis. BlizzConi teeme internetis. Teeme kõik asjad internetis. Dreamhack internetis, Game Awards internetis. Pigem ma just loodan, et nad ei ole nagu, et teeme järgmine aasta ka, kui koronat ei ole või mis iganes, 2 aasta pärast, 5 aasta pärast. Ma pigem loodan, et nad mõtlevad ikkagi, et võiks neid füüsilisi üritusi edasi teha, et kui sedasi võtta nagu seda asja. Teine asi on võibolla see, et pigem võibolla see selle aasta mängu aasta siis õpetas pigem konsumeritele, et meile midagi rohkem vaata. Sellest, et kõik mängud lükati edasi, aga kõik inimesed, kui muidu tõstsid sõja ülesse vaata, kui midagi edasi lükati, oli mingi virisemispostitusi täispaksult, siis see aasta kõik olid nagu, jah, see on see korona. Vaata. Ja nagu keegi ei virisend nii palju kui eelnevatel aastatel, et see on pigem siis nii-öelda tarbijatele võibolla hea õppetund, see korona pigem nagu.